Halo teman-temanku semua, selamat sore semuanya. Kita mancing lagi ya, kita JJS sore. Ini hari sudah sore banget. Kita waktu tadi ada kesempatan kita langsung mancing aja. Kita sudah di spot. Spotnya ada yang kanal-kanalan kayak ini. Ya waktunya mepet banget. Semoga ya dapat strike ya. Wah, oke. Salam satu hobi semuanya. Mantap ya. Oke bro, ada yang lompat tadi bro. Kita hajar lagi bro situ bro. One cast bro. One cast lah sih. Sekali lemparin langsung kena terus. Cuman agak kecil. Mantap tuh pokoknya. Sekali lempar. Lanjut lagi bro. Lagi kita dapat 2 ya, alhamdulillah kita masih dikasih rezeki ya kawan-kawan. Oke, kita selanjutnya akan mencari strike lagi. Sip, salam satu hobi ya kawan-kawan semuanya.